Sibhlungu kakhulu, kubhlungu kabi nalo ikhaya ngoba kumanje fanele siqalele elinye ikhaya. Asazi ukuthi soshunaphi. Uchazwe njengomuntu ebenothando kwinkonzo yakhe yomngcwabo namhlanje uBongisisa Nkwanyana nosweleke kwinhlekele ezikhukhula zabuchanje kwamaphutha KwaZulu-Natal. Any one of my Aspaza shops are not registered because of municipality. There is too much a long queue. Bakhalezi manjiyane abanikazi bezpaza shops begxeka amagosa kahulumente emva kokusilela ukubhalisa amashishini abo ngexesha eliqingqiweyo ebelibekwe ngurhulumente. Sinamkele kwindaba zethu Andambe Ndodwa, Andamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Msontsundu. Bongisisa Nkwanyana ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje kwiphondo laKwaZulu-Natal. Usapho lwakhe luthi luza kumkhumbula njengomuntu ebenothando. Le ndoda ibineminyaka engama-45 ibhubhe emva kokudilikelwa yindlu emva kwezikhukhula zakutshanje kwamakhutha eThekwini. Ojengene nokuhlaliswa koluntu nezendlela kweli phondo uSiboniso Duma uthi ininzi imali efunekayo ukuncedisa ukwakhiwa kweziseko zophuhliso nokuncedisa neentsapho. Umphathiswa wesebe lokuhlaliswa koluntu nezendlela kwiphondo laKwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi kuza kufuneka izigidigidi zerandi ukuze kuncedwe kokhelwe abantu abamkelwe zizindlu ngenxa yemvula ezimandla kweli phondo. Umphathiswa ukuthethe oku ngethuba kungcwatywa indoda ebhubhe emva kokutyibilika eludakeni. We need a lot of billions for the backlog. As a human settlements, right now we've almost got 3.2 billion. What is required on the ground, probably in the province of KwaZulu-Natal, is something like 20-something billion. It's not easier. Ukubhubha kukaNkwanyana kushiye incebe elinzulu kusapho lwakhe. Ube umuntu onothando ngendlela esimangaliso, ube uthanda umndeni wakhe ngaso sonke isikhathi. Yabo nje beyiprovider eyona yonke into ekhaya. Bekade kuyena kuphela umuntu bekade ewumfana kodade wabo. So njenganomfana kusho ukuthi siyabona sisoba kukhulu kakhulu isikhala sakhe nakwi security ekhaya because he was the only boy kubazali bakhe. Ukanto lusapho luthi eyona nto luyidinga kakhulu ngoku yindlu. Sibisikhaya thina. Ilona nje esilifisa kakhulu njengoba nisibona nesimo sababa ukuthi sinjani. Ilona sicela ukuthi sengathi lingasheshe lakhiwe makuthi liyakhiwe. Sibhlungu kakhulu, kubhlungu kabi nalo ikhaya ngoba kumanje fanele siqalele elinye ikhaya. Asazi ukuthi soshunaphi. Kulindeleke ukuba umphathiswa wokuhlaliswa koluntu kuzwelonke uThembi Simelane ayityelele eliphondo ngolwesibini kwiveki ezayo. Lincwatyiwe elinye lamajoni eli ali-14 ogcino-xolo aphulukana nobomi eDemocratic Republic of Congo kwinyanga ephelileyo. uSergeant William A. Dikola. Eli joni lincwatyelwe eLodevattere eMpuma Koloni. Usapho lusaxheleke imiphefumlo kukubhubha kweli gorha leli lizwekazi eAfrika. Inkulumbuso yephondo laseMpuma Koloni ixele uSergeant William A. Dikola njengegorha elikhaliphileyo elikwaxhotyiswe ngembeko. uOscar Mabuyane uthethe amazwi kwisingcwabo selijoni ekwahlanziselwa lisenkomeni kwilizwe lase-DRC kwinyanga ephelileyo. The Eastern Cape province is immensely proud of him. He walked in the footsteps of the fearless soldiers who once carried the banner of Umkhonto weSizwe. Those who fought for our freedom with the same unwavering resolve. His bravery, sacrifice, and unwavering commitment to the cause of peace will never be forgotten. Xeshikweni usekela mphathiswa womkhosi welu umnumzana Bantu Holomisa ethe ukunduluka kolufafa lakwaKhola kushiye umsantsa kwilizwe loMzantsi Afrika. Utsho eqhwabela izandla onke kamajoni eli ngokomelela nokuzinikela. Our country and our defense force have lost some of the finest among us. Their deaths remind us of the true cost of peacekeeping and the immense responsibility that comes with wearing the uniform. We will never forget their bravery, their resilience, and their unwavering dedication to the mission. Uhlabele Mgama unjengele sithi esisiyeleku siza kuhlatywa amadlala ukujonga iziphene ezinokuba zikhokelele kubhubheni kwalamajoni. One thing is certain,
This incident will not be forgotten or left unexamined. A thorough investigation, whether in the form of a military board of inquiry or a judicial commission of inquiry, must take place. Xeshikweni usapho lusaxhutheke imiphefumlo kodwa luthi luza kumkhumbula ngobukroti bakhe. I feel better now. It's only I'm overwhelmed, so I will be strong. You will be strong. Yeah, I will be strong. You live like a hero, die like a hero. I got the call this to hear that he's no more. And it broke me into a million pieces. It broke me completely. Until today, it broke me. Kambe zonke izithethe zithe okakhola uyakukhunjulwa ngokunikela ngobomi bakhe ebuncamela abantu base-DRC nelizwekazi le-Afrika. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela wayesakubanga umongameli waseNamibia namhlanje uGqirha Sam Nujoma waba ngumongameli wokuqala phantsi kwenkqubo yedemokhrasi eNamibia kwaye usweleke eneminyaka engama-95. Ukanti umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa kunye nowayesakubanga umongameli weli umnumzana Thabo Mbeki bebezimasele nkonzo yomngcwabo. Umongameli waseNamibia uNangolo Mbumba ulincomile igalelo likaGqirha Sam Nujoma kwidabi lenkululeko lelalizwe. Umbutho iSouth African Spaza Shop Association ubongoza urhulumente ukuba alongeze kwakhona ixesha lenkqubo yokubhaliswa kwezispaza shops de ibe sekupheleni konyaka. Lo mbutho umemelela intsebenziswano emandla kurhulumente uthi le nkqubo yokubhalisa inzima kwaye uninzi lwabanini beevenkile bayafuna ukubhalisa. Abanini bezispaza shops banikwa umyalelo wokuba babhalise iivenkile zabo ngumongameli uCyril Ramaphosa emva kokusweleka kwabantwana kweli ingakumbi eRhawutini. Abantwana basweleka, abanye bagula emva kokuthenga izimuncumuncu kwezivenkile. Izolo ibilusuku lokugqibela lokuba abanini bezispaza babhalise iivenkile zabo kwaye eli xesha alizukongezwa. Kodwa umbutho wezispaza shop ufuna urhulumente anike abanini beevenkile unyaka wokubhalisa iivenkile zabo. As long as the government is on part, remember we can say give us a year, but they are not on part. And remember what is hindering us is their own system. They don't have system in place. They're saying municipalities must do bylaws. We're asking for standard bylaws. uRamaudzwa uthi bafuna ukuthobela imithetho emiselweyo nangona kunjalo kodwa ikhona imingeni abajongene nayo. We urge the government to consider the following measures to ease the burden on spaza shop owners. Uniform and accessible guidelines, provide clear, consistent guidelines to all municipalities, ensuring standardized and understandable requirements nationwide. Phased approach to formalization, allows spaza shop owners to register with minimal initial requirements, simple online registration portal, develop a user-friendly multilingual online platform to facilitate effective registration process. Kusenjalo kwiphondo laKwaZulu-Natal, abanini bezispaza shop bagxeka umasipala ngokungakwazi ukubhalisa iivenkile zabo izolo. Ama-members amaningi ecomplain makuthiwa ayenza ama-license ama-permits ukuthi abanye abantu babasizakele abanye abantu bangasizakali ngoba befika lapha bathi bo-register mhlawumbe ukuthatha abantu abashiya ama-forms bazofonelwa mawuthi abantu bashiya ama-forms bazofonelwa balinde ama-calls ukuthi ama-calls awangeni and bangathi ukwenzakalani ngalena ema-ofisini kamasipala. In the near future ngajabula umasipala ukuthi mayisipha isikhathi sokuthi singalimali ekuthenini igcine kuyithina esisephutheni whereas iphutha lisesayidini lakhe. Ngokwengxelo ephuma kumasipala waseThekwini ithi sele ifumene izicelo ezingaphaya kwe-5,500 ze wanikezela ngelayisenisi nee-permits ezingaphaya kwe-1,402. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uPhemi Majodina utyityembisele umnwe amagosa kwisixeko saseRhawutini kuba angadlali ngempilo yabantu kumba wengxaki yamanzi nejongene nesi sixeko. Umphathiswa uMajodina ebehlola iziko lamanzi i-Eikenhof kumazantsi eRhawuti. Eli ziko lamanzi lelona likhulu eGauteng njengoko linkinkishela i-60% yabantu kweli phondo. Abahlali kwiindawo ezahlukeneyo kumbindi wephondo eGauteng bajongene nokunqongophala kwamanzi.
Abasemagunyeni bathi oku kudalwa kuguga kweziseko ezingundoqo. Ukanti umphathiswa wezamanzi nogutyulo unkosikazi Phemi Majodina ephelekwa ngamagosa ephondo wenze utyelelo lokongamela kwiziko lamanzi. We want to make a plea that all of us must use water sparingly. It is not contradiction when we say South Africa is one of the top 30 countries that is water scarce. That is not a contradiction. We do have water, enough water balance with local deficit. We do have water. But the way we are using water, how we consume water more than the accepted standard is a problem. We may run out of water. Umphathiswa ugxeka bukhali ukutsalwa kwamanzi ngokungekho mthethweni. Phumla Mqashi, on the 3rd, they are marching, they are closing highway. What they are not saying to people is that for 8 years they've been stealing water. They don't say that. When we control water through the city water, now they're saying government is not giving us water. They must make declaration first that we have been stealing water. Sabhaqwa. Now Masas Patiwe, anisibonelele, help us. Inkulu baphathiswa eLephondo umnumzana uPanyaza Lesufi uthi imicelimngeni yamanzi eqhubekayo kufuneka isonjulule ngokukhawuleza. Our people can't go through difficulties of water in this age that we are in now. In the age of artificial intelligence, in the age of bringing speed trains, we still have problem of water. It's completely unacceptable. But I want to thank the teams that are preparing everything for all of us. Amagosa ivumile imicelimngeni yamanzi kwaye babongoze uluntu ukuba ludlale indima yalo ngokuqinisekisa ukuba lusebenzisa amanzi ngononophelo. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lithe yaqhuba amaphulo okufezekisa isithembiso seminyaka engama-30 sokwakhela isikolo uluntu lwaseDoti edutywa okuze emva komgushuzo wabazali ngaphandle kumasango kwisikolo samabanga phantsi iMbashe. Abahlali nabebevutha ngomsindo bagrogrise ngokuvala esi sikolo de isinyanzeliso sabo sokwakhelwa isikolo esikumgangatho phezulu sifezekiswe. Esi sikolo sakhiwa ngo-1990 zisabhaliswa ngokusemthethweni njengeskarhulumente ngo-1994. Ukususela ngoko inqununu yayikhona ngelo xesha negqiza le-SGB ityhola ngelithi baquqa bebuyelela de kwafika ixesha lokuhlala phantsi zingade zifezekiswe izibhambathiso zokwakhiwa kwesikolo. Ndihambile ke nekomiti sifuna isikolo kokuba isikolo masakheke. Kwakube kunjalo besibuya ngenye imini kusithiwa sizohoywa. Then ngenye imini xa ndiyokroba ndifike ndibuyele abazali ndincumile kusithiwa isikolo sizawuqalisa ukwenziwa ngemini ethile singunumber 1. Ukungokhiwa kwaso kubeka ubomi babantwana neetitshala esichengeni. Ungena ngaphakathi eklasini komgubasi wocango ukrexekrexe, ungene ngaphakathi eklasini kukho izigingqi, abantwana akutshayeleki, abantwana uba kuyabaleka bayawa baphefumla uthuli. Uye ezibhodini ekhabhadi zeetishara azisavaleka zisenamacango. Njengobana esikolo singena zitoilets njena xa kufuneka utishala ezithumile okanye esiya kwindawo yangasese, utishala uyachaneka because kufuneka egodukile omnye ayokucela kwamakhelwane. Loo nto leyo ichaphazela imfundo yabantwana leyo. Nabantwana bebefudula befunda kwesi sikolo bathubeleza phantsi kwezimeko de baziqoshelisa izifundo zabo. Bendicinga bafana ngeli xesha isobe sesingcono okanye urhulumente sekwazile uba asiphucule iyandidisappointa into yoba ndisibone sisenje. Batyhola isebe ngokuthi gqolo libabetha ngemfiphindiwe. Isebe lezemfundo liyawazi lo mcimbi wesisikolo yaye njengoba sithetha kunye nawe nje sewuqalile umcimbi wokuprocyura for i-services njengoba isebe ngesithili liye lenza le nto kuthiwa i-assessments la compile zonke izinto khona ukuze zosayinwa ngundlunkulu emveni koko ke kuthunyelwe umntu ozawuthi anikezele ngenkonzo. Abazali nabemi balommandla batsho ngazwinye kwelokuba kweli ityeli ababuyi mva ukuvala iingcango zesikolo
de sifezekiswe izithembiso ezidakancwe ngumnumzana uMtima. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kuDoti edutywa. Usihlalo wekomiti ephezulu yeCOGTA uZweli Mkhize uhlabikhwele kubemi beli kuba baxhase iinkolo zeli ngokohlukana kwazo nanjengokuba zidlala indima ebanzi ekukhuliseni uluntu. Ukanti oku kutsho ngethuba bekubanjwe imibhiyozo ebanja minyaka le apha isizwe samaNdebele sithi sidibane sibhiyozele umzila owashiywa yinkosi yamaNdebele uNkosi Silamba. Ugqirha Zweli Mkhize ufunge ngelithi urhulumente uza kujongana nemingeni eyahlukeneyo ejongene nesizwe samaNdebele. Oku kuthethe kumsitho wokhumbula ikumkani eyatshabayo ikumkani eSelamba nowaye ikumkani yamaNdebele. Le mibhiyozo ibanjwa minyaka le sisizwe samaNdebele nalapho sithi sihlangane ukubhiyozela inkcubeko yaso, ukubonisa imbali yaso etyebileyo kunye nokukhuthaza umanyano. We will continue to give support to both the Minister, the Department and Your Majesty and the Mandebele people to make sure that the challenges are addressed. Umkhize ubethelele ukubaluleka kolwazi nobugcisa nenkcubeko ingakumbi kubantu abatsha. It's an area that we should be financing to make sure that adequate research is done so that our children understand the totality of the history of South African people and the evolution of our democracy, starting way back from pre-colonial days to the days of our resistance against colonialism up to the time of the new democracy. Kusenjalo abanye abantu bebekho kulo msitho baye bavakalisa ukubaluleka kokugcinwa ze kugqanyiswe inkcubeko namafa. The reason why I think it's important is because as youth we've moved away from our cultures. We don't know anything about cultures in our real background. So if we have such events, they help us to remember who we really are and where we come from, especially knowing other tribes, knowing other cultures. Ukumkani Makhosonke Mabhena wesibini kuminyaka engamashumi-42 eyadlulayo wagqiba kwelokuba asebenzise ilifa likakumkani eSelamba ukudibanisa amaNdebele nokubhiyozela amaNdebele ngelixa esabelana ngobundebele nezinye izinto ngenkcubeko. Nkosi kakhulu ke mam Qwathi nomamzangu deskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna edeskeni yam yeMozulu mna ke igama lam ndinguThabile Makaphela mna ke ndingumamthembu mvanje nansi iMozulu sawuvula bukele ekhaya kokuphola kaloku ngomfanekiso wethu wokuqala ke othi kujonga ukubanzi iziganeko apha kuMzantsi Afrika uphela nantsi kaloku imeko futhi mandundu ngenxa yokuxhaphaka kakhulu kwamafu phaa kulo lonke nje elaphondo lapha ko-Free State njengaphaa kumbindi walo ubuphaa ko-Welkom ekuseni futhi ngela-17 kanti xa bekukumbela usuku ngama-23 nje abe-3 bukele ekhaya ethi kunam kokubanzi sijonga amaqondo wakho ke bukele wethu aphantsi nalawo aphezulu sivule ngephondo lokuqala eliphaa kaloku empuma koloni njengaphaa ko-Alvanu eJamestown eKomani phaya ko-17 degrees ekuseni phaya kanti napha ko-Burgersdorp xa bezawulala ngaloo mafu nje mathumba ndakampela iMozulu. Nantsi ke njengaloku imeko phaya ephondo lapha eFree State kuyayibukela eli phondo lapha embindini eMzantsi Afrika kanti xa siqwalasela ngokubanzi phaa kwimpuma yalo njengaphaa ko-Ficksburg ekuseni nazo ezo ntshizana zithe xhaxhe kakhulu yonke laa ntsasa ngeshumi nje elikhatshwa sisine kanti ke phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso baphila ngolu hlobo njengaphaa kwimpuma yalo ubuphaa kaloku nakho-Oudtshoorn kwasekuseni phaya nge-19 wehle njalo futhi naseGeorge ekuseni ku-19 yona ke iMozulu phaya ephondo lase-Northern Cape ngomso ngamandla phaa kwindawo ezigudlunqweme njengaphaya ko-Alexandra Bay ekuseni ngo-17 wehle njalo futhi naphaya eSpringbok sabanda noqala icwengile phaya ilanga ngama-30 nje akhatshwa sisibini bukele ekhaya yenjenje iMozulu phaya ephondo lase-Northwest ngomso amazantsi bulaphondo kuphi ke kuse-Northwest eMoruleng ku-19 degrees naphaa kwimpuma ko-Bloemhof nazo ezomvula phaa ngorhadla ku-25 degrees. Benjenje ke phaya ephondo laseRhawutini apho sikhoyo ngalo mzuzu amazantsi wayo Vereeniging phaya ekuseli futhi kunganetha kududume nje yonke laa ntsasa ngo-16 degrees naphaya eSprings kuyanetha ekuseni ngeshumi nje likhatshwe sesihlanu kanti bona xa sithe chu sijonge phaa kubanzi phaa kumantla apha eLimpopo ngomso phalaburwa yimpuma ke phaa kwelaphondo phaya ngama-21 nje abenanye kanti kumbindi welaphondo njengaphaa koPulukwane ekuseni futhi qabaqaba ngamafu ngeshumi nje elikhatshwa sisixhenxe sehle njalo singangxamanga bethuna phaya ephondweni lasempumalanga njengaphaa kumbindi
walo buse Emelo lishumi nje lesihlanu nazo imvula unyuka lapha kombombela futhi kusanetha ngo-20 degrees emalahleni lishumi nesithathu mbekela khawuvume kwethu apha ekhaya livale kaloku imozulu phaya ephondweni la KwaZulu Natal ngomso amazantsi walophondo Kokstad ekuseni futhi nawo ngamasi phaya yonke la ntsasa ngo-22 naphaya Peter Marisburg ekuseni ngo-15 mna sithanda kangaka xa selimyoli. Kanti komnye umdlalo weBetway Premiership oqhubayo iMarumo Gallants ityatyusha iOrlando Pirates ngamanqaku 2-0 kamnandi mawethu.